Ndabaramukije cyane bakunzi b'ikiganiro utuntu n'utundi gisanzwe gicishwa kuri runo rubuga rwitwa Ntamvu Idahita TV. Kugubwa neza, kuroranirwa mu byanyu no mu banyu, kurondera muronka aho muherereye mu dukorwa twanyu twa misi yose. Nivyo ndabipfurije, ni jewe Janvier Manirambona nkuko muvyumva mwijwi, kubamaze kurimenyera nkuko mubibona, kubamaze kumbona kenshi nkuko mumaze kubimenyera, nkuko vyama nije ndabatunganiriza kino kiganiro nkongera nkakibashikiriza. Ndabahaye rero ikaze muri kino kiganiro cacu kigira gatatu muri rwa rukurikirane rwa vya biganiro bine twababwira yuko bitumbereye kuvuga kuri kameremere muntu canke se kumbure ngira ngico twovuga yuko ari temperament, ibijanye n'amatemperament ingene abantu bafise kameremere yabaza abantu ingene zimeze, ingene abantu imero zabo zimeze, kugira ngo umuntu amenye ukuntu yobana n'umuntu bafise imero zitandukanye. None rero ndabahaye ikaze muri kino kiganiro cacu kigira gatatu. Twararabiye hamwe ibiganiro bibiri vya mbere, no bahamagarira mwebwe mutaronsa akajyo ko kubiraba kugira ngo mubirondere ngaha kuri runo rubuga nyene rwitwa Ntamvu Idahita TV, mushobore kubiraba. Twaravuze bitari bike mu bijanye n'izomero, aho twavuganye ku mero canke kuri kameremere muntu y'abantu bitwa ngo ni abasange. Twarabonye ibigize abasange, twarabonye ivyiza vyabo, twarabonye n'ibibi vyabo. Hamubugira kabiri twarabonye umugwi w'abantu bitwa ngo ni abakolerique, babandi bakaza gushavura, bamwe bakazishavu kandi no gusinda basinda, bagwana bashwana bivanye nyine n'ibiba by'abashavuje by'abababaje. Abo nabo nyine twarabonye ivyiza byabo n'ibibi byabo. Uyu munsi twagira turabire hamwe rero abo bitwa ngo ni abamelancholique, ukuntu bagize ukuntu bameze. Abamelancholique niwo mugwi wa gatatu w'imero canke se wa kameremere muntu tugomba kurabira hamwe. Nawe nyene nkuko twabigenjeje muri ivyo biganiro bibiri vya mbere canke se muri iyo migwi ibiri ya mbere, nawe nyene tuza kurabira hamwe ivyiza vyabo, ni ibihe umuntu yoshima kuri uyu mugwi, kuri aba bantu, canke ni ibihe bibi umuntu yonegura kuri aba bantu. Turabaha ikaze rero mwebwe bashasha mwiyaboneshe kugira ngo ntimuzosubire guhomba ibiganiro vyacu. Mufyonde kuri sabone canke subscribe bivanye n'ururimi telefone yanyu irimwo, mwemeze canke mufyonde kuri iyo nzogera, abandi bavuga ngo ni inkengeri, kugira ngo bikunde muzohore muronka ama notification yose igihe dushize ku ikiganiro. Turafise ibiganiro vyinshi dushirako kuri Ntamvu Idahita TV. Muri no misi twahisemo guhaguruka gusumba uko vyahora, kugira ngo bikunde umuntu akura amaboko mu mpuzu, ashireko ibiganiro vyinshi bishoboka mu gatondo, ku mugoroba, imisi yose. Nuko rero turabaha ikaze muri bino biganiro vyacu vy'uno munsi. None rero iki kiganiro cacu c'uno munsi gitumbereye kuvuga kuri uno mugwi w'abamelancholique. Abamelancholique rero nabo ngo ni abantu, ni umurwi ufise kameremere canke se ufise imero ngo igwiriyemwo cane ibintu bibiri bikuru, ngo ni ikintu co kuba calme. Hanyuma rero uyu mugwi w'aba bantu bitwa ngo ni abamelancholique ni umugwi ugwiriyemwo cane ngo ibintu bibiri bikuru bibaranga, nivyo ngo bidomina cane. Ivyo bintu bibiri navyo ngo nivyo uko busanga n'abantu bari calme, batuje, batekereje, batekanye. Ngomje kuvuga mbere ngaha bavuze ngo bari calme, usanga abantu ntibasaragurika, ntibashuhagiza, ntibatwara ibintu, ntibavumbuka, ntibivumbura. N'abantu batwara ibintu gahoro gahoro, n'abantu batuje batekanye. Hanyuma kandi ikindi kintu gikunda kubagaragara ko cane gihambaye ni cuko ngo aba bantu usanga ari abantu ngo bafise novuga ngo caractère novuga ngo analytique canke se caractère yo kwanayiza ibintu. N'abantu ngo bagaragara nko cane impwemu canke umutima wo kwihweza ibintu, wo gushishoza ibintu, wo gutohoza ibintu, umuntu canke umutima wo gukurikirana cane ibintu bakavyimba mu mizi. N'abantu ikintu kimubwiye adaca agifata uko nyene gusa, ahubwo acihweza
akaciga ko novuga ngo akagitohoza akakigira ko amatohoza naho wowe atayo wamusabye ugasanga yipfuza canke arondera canke aharanira kumenya byinshi cyane kuri ico kintu wewe umubwiye. Ni wa muntu ubwira ikintu kimwe hanyuma akakivumburamwo ibindi bintu byinshi bishobora kwiheka kuri ico kintu, uca wumva yuko nk'iyo uje uri kuramubesha ico kintu ashobora kukivumbamwo ibindi bintu byinshi, wewe ugasanga hariho ukundi kuri wari wibaza ngo ntazopfa amenya mugabo ugasanga ahubwo agize nte yabimenye. Ni babandi ushobora kubwira ikintu ubona umengo muriko muraganira bisanzwe, ejo ugasubira ukavuga ikindi kintu kubera yuko afise wa mutima wo kwanaliza, wo kwihweza, wo gushishoza, wo gutohoza, ugasanga aciye akurikirana, aciye avumburamwo n'ibindi byinshi. Wewe ukaza ukaguma wibaza ngo muriko muraganira gushasha, kumbe muri bijya uriko uravuga areka vyongera kuri vya bindi wavuga, gato ugasanga niwe uri kurisambura. Nuko rero aho bantu bagize nte bameze n'abantu usanga rero ngo bari calme kandi bakunda kwihweza, gushishoza, gutohoza ibintu. Nuko ni kino kiganiro rero uno munsi tugomba kuvugana namwe ngaha ni muri Pharmacie Kaze Kinama. Turabaha ikaze muri kino pharmacie iri hakurya y'ingoro y'ubwami y'ivyabona vya Yehova, ngaha ku Gicumi bavuga ngo impande ya Nueva Vista canke impande ya Ave Maria. Nibaza ko aho hantu hose hamenyekana cyane muri no micungararo ku bantu bazi mu Kinama. Ahantu haramenyekana cyane Nueva Vista, Ave Maria, kumburingira ngo no kuri malaria nayo nizera ko ari shira hamwe ryakira rimaze igihe kitari gito ngaha yirizwi cyane. Nuko hanyuma rero twagomba nkuko twabigize ubuheruka mu ntunge, nagomba ngo turabire hamwe mbega ivyiza birangwa kuri aba bantu ni ibyiza ibihe. Turabira hamwe ngaha ibintu bishaka kuri 5 bitwereka ubwiza bwa bano bantu, ibintu byiza, ama avantage yo kuba umwe muri aba ba melancholique canke amakalite yo kuba umwe muri aba ba melancholique. Hanyuma icambere twera ko ngaha nico ko berekana ngo aba ba melancholique akenshi ngo bakunda gukunda umuziki, indirimbo hamwe n'utugenegene, la musique et les arts. Aba bantu ngo ibi bintu ngo barabikunda cyane, ngo bakurikiranye muri kamenyere kabo urasanga babikunda cyane kumviriza indirimbo, kuririmba, kugirane canke ibi bintu nyene vy'ama art nyene vy'ama art navyo ni byinshi, tugenegene, imico kama, amapoeme, amazina, ibiki, ibintu nyene nk'ivyo. Ngo aba bantu bari muri uno mugwi baragirane, barakunda ico kintu, kirakunda kubagaragarako. Hanyuma ikindi kigira kabiri muri bino bintu 5, singomba ko dava tuvuga byinshi cyane gose nkuko byagenze mu kiganiro cyambere nasanze natwaye umwanya munini hiya, kandi iyo bishitse hakaba ari umuntu atokumbiza ikiganiro cyose kubera yuko kumbura umwanya umubanye mutoya, naho nyine usanga atari byiza cyane. None rero niyo mpamvu mu by'ukuri byo bavyiza gusoma umuntu agerageje ntatwara umwanya munini ya cyane gose ushobora kugora umuntu, naho ibyo kuvuga ko mbure byo babihari, ariko mugabo ni byiza ko umuntu yozaramenya yuko abo ashikiriza ibiganiro nabo batunzwe no gusatira kandi ku mwanya ari nzahabu, umwanya n'amafaranga. Icya kabiri ni cyo ngo aba bantu ngo bafise nature iri sensible, n'abantu babatushe, n'abantu bakorwako, n'abantu novuga ngo mu yandi majambo bagira impuhwe. Iyo hagize ikintu kibaye kirabakura ku mutima, bafise umutima novuga ngo umutima wigwije ko ubumuntu, umutima w'impuhwe, umutima novuga ngo mu yandi majambo ushobora kwifatanya n'abababaye, ushobora kwifatanya n'abanezerewe iyo banezerewe, ushobora kwifatanya n'abababaye iyo bababaye. Umutima urimo nature iri sensible, umutima urimo novuga ngo afisa karanga mutima muri we uyu muntu wo mu melancholique ko kuba ari sensible, abatushe iyo agize iyo hagize ikintu kiba, no kuvuga uyu muntu mu yandi majambo ni bamwe kw'ivyo twavuganye hejuru. Uyu muntu n'umuntu ashobora kwikorera umutwara abandi, n'umuntu ashobora kubabara mu gishingo c'abandi, n'umuntu ashobora kubabazwa n'abandi ibibababaje, n'umuntu ashobora kwemera kwibabaza cyangwa se kubabara mu gishingo c'abandi, n'umuntu ashobora kwifatanya n'abandi
bagowe bafise ikibazo akumva kumengo biramubabaje yishize mu gishingo cabo uyu muntu rero uyu muntu nuko kuntu ameze hanyuma kandi ikindi kintu kiri mu bintu bibagaragara ko aba bantu baba melancholique nuko ari abantu ngo babanguka cyane mu bintu bijanye no guharura mu buryo bwo kwanaliza bafise abilité analytique barabanguka cyane birababangukira cyane biraborohera cyane kwihweza ibintu gutohoza ibintu gushishoza ibintu kuraba ko atamahinyu yoba yinyegeje mu kintu aba bantu ngo biraborohera no kuvuga ukeneye umuntu uvuga ngo analytique umuntu yanaliza hava ugirana wisunga abandi bantu ko n'abantu urumva bari karume babikurikirana batuje kandi batekanye novuga ngo bihweza cyane tuno twose tuko turaba ushatse kumenya ngo mbega mu byo twagize utudefo twabayemwo n'utuhe uhamagare wa melancholique kuko wewe ibyo abandi batabona arabibona melancholique nizere ko kumwebwe mwashoboye kubona natwe muri ibi bibiri vya mbere tumaze kuvugana kino tuko turavuga murashobora gusanga muri kimwe muri ivyo canke na mutari muri kimwe muri ibi uza gusanga muri kimwe ca nyuma dusigaje kuvugana ko ariko mugabo ndizera ko mwamaze kumva aho muherereye jewe muri bino bitatu vya mbere namaze kuronka jewe aho mperereye ndiyizi ngene meze igeneye ko ndategura bino biganiro ndabiravye ubonyene naciye mbona jewe aho mperereye umugwi jewe ndimwe ntibikeneye ko nakubwira ngo meze gute kumbure wewe uri umugenzi uri umubanyi dukunda kubonana ni wakurikirana bino vyigwa neza uzocubona ati bwa bundi Janvier ari muri uno mugwi rero aba bantu ngo nuko bameze biraborohera cyane barabanguka cyane birababangukira kwanariza ibintu no kuvuga mujanye ahantu kavuga ati ngirira umwihwezo ngaha undabire mbega hokunguka ntihokunguka ni heza canke ni habi no kuvuga umubwiye ngo akugirira igicapo c'amakare canke amadefo y'ibintu uwo ntibimugora kuko urumva niyo nuvuga ngo ni impano yiwe biri mu maraso yinjiye nk'ahantu muri korale umunsi wa mbere wonyine avaho yabonye ivyiza n'ibibi byo muri iyo korale avaho yabonye ko ari abatagira indero avaho yabonye ko ari abambara nabi ubu detail n'abantu novuga ngo babona cyane amadetail n'abantu novuga ngo ubuntu buto bwose bubaho nta kanona kamwe kagirane kabacika nta kanona kamwe kagirane kabesha paka baca mu ryahumye n'abantu urumva abandi batarabona yuko wambaye ikirato kidapfunze we aba yabibonye abandi batarabona yuko warayutoze wewe aba yabibonye cumengo sinzi ingene bimeze urumva ahantu hose abonye agenda agizeho remarque agenda agizeho remarque gutyo rero gatusanga abo bantu ngo kwanariza ntibasaba umwanya muniniya aravye ibintu amera nkaho ngo yafotoye nk'akarorero kubona umuntu ko ari mubi canke mwiza naho kumbura ata muntu yakwiye kwitwa ko ari mubi bobo ntibatwara umwanya munini ya kubona ko uwo muntu amugaye kubona ko uwo muntu afise ikibazo kubona ko uwo muntu ahetamye kubona ko uwo muntu yoba yarigeze kugwara imvunja kubona ko uwo muntu yoba acumbagira usanga bobo kubibona ni nakaravyo kubona ko uwo muntu afise amenyo asukuntu kubona ko uyo muntu kumbure afise ingonera usanga ubuntu bwose ngo buto bubaho bobo birababangukira kugirane kububona ikindi kintu naco ngo bafise bano bantu baba melancholique ngo nabantu bafise sensibilité émotionnelle nabantu navuze hariya hejuru muri nature sensible nabantu bakorwa ko mutima wabo uri ubatushe iyo umukoreye ikintu kiramukora ku mutima umutima wabo ntiwakomantaye nk'ibuye rero bafise ngo sensibilité émotionnelle no kuvuga n'abantu nabo bagirani bafise ibigumbagumba bashobora kuryoherwa iyo habaye bituma baryoherwa bashobora kubabara iyo habaye ikintu gituma bababara akaba no kurira yorira canke yotwenga akeklata dorire akaryoherwa kanezerwa urumva n'abantu bafise ama emotion barafise ibigumbagumba barafise ibishobisho barafise ibisantima mugabo ibi bishobisho canke bino bisantima bino bigumbagumba bitandukanye n'ivyababa ni twabona muri babasange kuko babasange bobo
barashuhagiza batwarira hejuru n'abantu novuga ngo bashushe bafite amaraso ashushe novuga ngo hanini batwarwa n'amaraso mugabo bano bantu bobo baranezerwa bararyoherwa ariko mugabo bakanyingisha kuko bagenda banovuga ngo bafite iyo ntuze iriyo yo kuba karume kujya gushishoza cyane kujya kutapfa kwemera ibyo ari byo byose kujya kubanza kwiyumvira ko icyo kintu babwiwe ari ciza gifise inyungu gifise akamaro kujya kuba karume kwabo kuratuma naho baryoherwa naho banezerwa naho kumbure bashobora kubabazwa n'ibibaye ku wundi muntu cyangwa se nabo ibibabaye ko bakagira kumbure ayo ma emotion ababo ntibatwarira hejuru ntibaguruka kuko ntibatwarwa n'amaraso ashushe ariko kwa kubishishoza kwa kuvyiyumvira kwa kubimedita ko cyane iki kintu mucumbe neza tuvuze iyi novuga ngo esprit analytique iri muri bano bantu baba melancholique tugomba kuvuga yuko bafise kandi novuga ngo tuvuze ko bagirane bafise esprit analytique ngomba kuvuga yuko kandi bafise na novuga ngo esprit novuga ngo de méditation n'abantu bamedita cyane bakazirikana ku bintu bakavyiyumvira ko bakaraba ico kintu yuko ari kinyakuri kandi ko ari ciza nuko murumva yuko nabo nyene bafise ibitari bike bibaranga bibagaragara ko bibaboneka ko nagomba ngo tuse n'abarabira hamwe icanyuma muri bino bintu novuga ngo ni ama avantage abaranga yerekana ingene bameze aba bantu ngo ni abantu twuvuga ngo ni aba penseurs profonds ni abantu akantu ku bintu mu buzima bwabo bwa misi yose barangwa no kwiyumvira cyane bariyumvira bimwe vyimbitse mu mizi bariyumvira bagashika kure ikintu kibaye ntibagarukira hafi ntibafise kwiyumvira kuri superficiel ariko bafise kwiyumvira kuri profond baragirane bariyumvira byimbitse mu mizi ukuvuga ibintu muri kwa kwanaliza kwabo kwa kumedita kwabo barakurikirana ibintu kugira ngo bashike no kwisoko iyo bikomoka byavuye kuko ivyatewe niki ce sont des penseurs profonds n'abantu biyumvira cyane ku kintu ku bintu aho se ni muntu mbere yo kugira ngo ivyo bintu babitohoze babishishoze hanyuma bamenye ukuri kw'ibintu ingene kwifashe nako ni bino bintu rero dushoboye kubona nizera yuko kumbure muriko murakuramo inyigisho zitari nke turabonye ibintu bitanu bitwereka ama avantage yo kuba umumelancholique hanyuma turabire hamwe tudatebeje kumbure novuga ngo ibiranga abamelancholique amadefo atari amakarite no kuvuga ububi bwabo ingene bagizene ingene bameze hanyuma duhere kuri kino kintu kumbure munyemerere ngo aba bantu defo bashobora kugira nayo niyihe ububi bwabo bushobora kuhaba ngo nuko bafise introspection ngo ishika ku rugero rwo ngo bashobora kwigirira nabi ngo barashobora ngo kwiyumvira kukungene bameze ngo umuntu mbere yo kwironderamwe amakosa amadefo mu ntumbero yo kwiyiga kwisesangura kwisuzuma ngo bashobora ngo kwisuzuma ngo ku rugero rw'uko ngo bishobora kubashikana ngo no ku rugero rwo kwigirira nabi kubera muri make kwa kwimvira kwa cane iyo bariko barisesangura cyangwa se bariko barasesangura ikintu harashobora kwadurukiramo ngo novuga ngo ibijanye no kuruha canke kuruhisha ubwonko ugasanga rero ngo handutsemo ico bita ngo ni depression ngo barashobora kuba depressif kubwo kwiyumvira cane ku buzima bwabo murabona nk'umuntu dufata nk'akaroro ari muri uno mugwi ari impfuvyi hanyuma akaba adafise umuryango akaba adafise iki hanyuma kandi kuva aciye ubwenge akaba yabaye umuntu ubuzima bwagiye bugora atigeze aronka keya atigeze aronka urukundo aba bantu rero ngo ari meditako akiyumvira agasesangura ubuzima bwiwe kuva ku kintu cambere yibuka muri kahise kiwe kakure
ngo akavyiyumvira ko iyo agize imana mbi rero bikaba ari ibintu byabaye ibintu novuga ngo vy'umubabaro gusa vy'amayesheke vy'ubuzima bugoye buzimbye bumeze ukuntu no kuvuga ngo uyu muntu ariyumvira kugeza ngaho usanga uko kwiyumvira uko gushishoza uko kumedita uko kwanaliza uko kwihweza ibintu no kubisesangura ngo bigashikana ku rugero rw'uko bimugirira nabi kubereka mu mutwe handukiramwo uguturubura ugusara mu mutwe agahinda akabonge intuntu inimba ibintu nyene nk'ivyo urumva ko muri makashwa no kugira no kwandurukiramo akagwara ingwara zo mu mutwe. Ikindi kintu kigira kabiri muri bino bintu bitanu navyo biri ngaha turuko turarabira hamwe vyerekana amadefo ya bano bantu novuga ngo baba melancholique, ni yuko ngo aba bantu ngo kenshi ngo bashobora kwiyumvira ko bo aribo bafise ikibazo, ugasanga ngo kwa kwiyumvira kwa cane dufate nk'urabona hari umuntu mubana akakubanira nabi cyane nk'akarorero nk'ubu nko muri couple nibaza ko mumaze kubibona kumbure amaze kuba mu makouple abatarayabamo namwe muzobibona ngo umuntu w'umumelancholique rero nk'ubu yari muri couple we yamaharanira kwiyumvira ingene yoba mwiza gusumba uko ari, ntiyigera abona yuko umengo ari ku rugero rwiza rwo kuba mwiza muri couple yabo, aguma arajwe ishinga no kwiga no kwiyumvira no gusesangura no gushishoza no gutohoza no kumedita cane ku rugero rw'ingene yohava aba mwiza gusumba uko ari, ku buryo niyo biriko biramera nabi muri couple ashobora kwiyumvira ngo kumbure ngo ngira ngo niwe vyoba vyavuyeko, ariko mugabo yaganirira abandi bose babagenzi biwe ingene ivyiwe bimeze mu rukundo mu migenderanire mu bo babanye mu kibano, ugasanga ahubwo babona yuko yabaye umuntu mwiza ku rugero rutabaho, mugabo wewe akaguma aharanira ingene yohinduka ngo abe mwiza, ni ukuvuga yiherereza kw'amafuti, yiherereza kw'amakosa, yipfuza guhinduka ngo abe umuntu mwiza gusumba uko asanzwe ameze. Muri ico gihe rero urumva yuko ngo bishobora kugirane kugera igihe wewe aguma yiherereza ko amafuta akabona yuko ari we mubi kandi mu vy'ukuri atari we mubi. Urumva aho hose ni kubera iki? No kubera ya mpemu yo kwanaliza aguma agirana yanaliza yirabisha ko nawe naraba ati none jewe ubwo si jewe ganije nanije imeze nabi muri bino bintu. Hanyuma ikindi naco bavuga yuko ngo yindi defo ngo ishobora kuhaba aba ba melancholique ngo barakunda kwemera kubabazwa mbere ngo barashaka ngo ku rugero rw'abantu novuga ngo bihebeye Imana canke aba martyr ni babandi novuga ngo babandi bicwa canke se bapfa bahowe uguhamwa bahowe ukwemera bakagera n'igihe bapfa bazize ukwemera kwabo, nabo rero ngo barashobora kwemera kubabazwa kugorerwa mu buzima kanaka ahantu kanaka nkaho mengo ni bariko bagomba kuba incungu ya demokrasi, nkaho mengo ni novuga ngo ni incungu ni novuga ngo ni nkaho mengo bari convaincre yuko botuma bapfa bakaba novuga ngo aberanda bakaja mu mugwi w'aberanda bishwe bahorwa ukwemera kwabo. Urumva rero ngo n'abantu badatinya umubabaro badatinya kubabazwa n'ivyo baciyemo n'ivyo barimwo, nimba ari uguhamwa nimba ari kugirirwa nabi, n'abantu bumva nyene ko ngo bashobora kwemera kugirane kubabazwa kugirane badatinya amagogo batatinya amarushwa, bashobora kwemera kugirane kubabazwa gushikaho bomera nkaho mengo naye ni babandi bicwa bahoye ukwemera kwabo baje mu mugwi w'aberanda. Hanyuma mugabo kandi ngo yindi defo ishobora kubonekana kuri bo ngo nuko ngo bashobora kugirane ngo bashobora kuba ngo bahengamira igihe cyose ngo kuri kote negative, muri kwa kwanaliza kwabo, muri kwa gukurikirana ibintu no gushishoza ibintu, muri make ngo akanyota baba bafise gusa aho kurondera ivyiza gusa, ngo ahubwo akeshi ngo baba barondera ngo baba ariko bimba mu mizi baronderayo ututameze neza ngo tubaye two bakuramwo, hanyuma ivyiza navyo bibi ari byo bigumaho. Rero ngo urumva mu byo baharura mu byo banota cyane bahomarka si ivyiza gusa, ahubwo hanini ngo baba bariko barondera iyo kote negative ibitameze neza, nivyo ngo bashimikira ko cyane, nivyo bahagarara ko cyane, nivyo bitwararika cyane, nivyo usanga bashize imbere gusumba
ibindi byose. Muri ico gihe murumva yuko usanga naho nyene ari defo, kubera yuko birashobora gushirwa asanga muri dosiye kanaka cyangwa se mu bintu kanaka aba bantu babonyemwo ibibi gusa, bakavugamwo ibibi gusa, ivyiza kubera yuko batabishimikiye, ko batabihaye umwanya, batabikurikiranye cyane, ugasanga ico gihe ivyo vyiza novuga ngo ni nk'atavyo babonye, ariko mugabo navyo vyagize vyari birimo. None rero muri make no muri menshi ni bino tuvuze cyangwa novuga ngo duciye ku masonga, ariko mugabo nyene mumenye ko hariho n'ibindi vyinshi biza muri ino mvugo, biza muri ino sense, vyidevelopa, vyigwiza, bishamika kuri ibi tuvuze mu bijanye n'amakalite hamwe n'amadefo aboneka kuri bano bantu baba melancholique. Ni hano rero tugomba tugarukirize kino kiganiro cacu, aho tubabiye hamwe aba melancholique ukuntu bameze, n'abantu bafise akameremere ko kwanariza ibintu, kandi bafise n'akameremere ko kuba calme, ko gutuza, ko gutekana, hanyuma bakihweza cyane ibintu, bakavyimba mu mizi, bakiyumvira cyane n'ibindi byinshi twashoboye kuvugana muri kino kiganiro cacu cuno munsi. None rero naha duhisemo kugarukiriza kino kiganiro kugira ngo ntiduhave dusanga tuvuze birebire cyane, hariho ibindi kumbura umuntu ari guhava avuga akinjiramwo cyane, mugabo vyohava bica biba birebire. None rero ni hano tugarukirije. Mwakoze cyane mwebwe mwashoboye gukurikirana kino kiganiro utuntu n'utundi c'uyu munsi, aho turabiye hamwe ikiganiro ca gatatu kizokurikirwa n'ikiganiro ca kane arico ca nyuma muri kino cigwa cacu. Turiko turarabira hamwe ibigize imero z'abantu, canke se novuga ngo akameremere muntu, canke se temperament mu gifaransa. Mwebwe bashasha rero tubahamagarira ubwira kandi kwiyabonesha kugira ngo ntimuzosubire guhomba ibiganiro vyacu. Mufyonde kuri s'abonner canke subscribe, hanyuma mufyonde kuri iyo nkengere canke iyo nzogera, hanyuma mwemeze ko ama notification yose mwifuza yuko yoza arabashikira, gutyo muzoshobora kubona ibiganiro vyacu byose dushirako. Harimwo kino kiganiro utuntu n'utundi, hariho n'ikiganiro citwa Yaga Muganga tuvugana kujanye n'amagara meza, hariho ikiganiro gitondo gishasha tuvugana ku ijambo ry'Imana, novuga ngo ryo kuzirikana ko ryo mu gitondo, impamba y'umunsi. Hariho n'ikiganiro citwa umutsima w'ubugingo, naco nyene tuba dutumbereye kwigira hamwe inyigisho z'ijambo ry'Imana, inyigisho za Bibiliya. Ni bino biganiro gushika isaha dukunze kubonekanamwo, dukunze kuvuganako ngaha kuri Ntambwe Idahita TV. Naho butaha mwari muteramiye na jewe Janvier Manirambona, tuzosubira mu kiganiro utuntu n'utundi c'ubutaha, canke mu bindi biganiro bisanzwe bitambutswa kuri runo rubuga rwitwa Ntambwe Idahita TV, nsanzwe ndabatunganiza kandi nkongera nkabashikiriza. Mwakoze kudukurikirana n'agahwane.